Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Kuma playing cards kumakhala zithunzi, ndipo eni yake ama playing cards ndachipembezo chimene amangochipatsa mayina akuti XXL ma playing cards paokha. Ndipo XXL ndi chipembezo cha Satana chimene chimajambula zithunzi ndi kumakazigulitsa kumalo osiyanasiyana koma zili ndi maminingi ndi mphamvu zake zoti zikakafika zithunzi zikatsegule zikapereke communication ya chikhalidwe cha zithunzizo. Mwachisanzo mukhoza kujambula mphaka, koma atajambulidwa mphakayo ndi anyamata ama designer XXL. Mukamugula mphaka imeneyi, mukagula chithunzi chimenechi ndikukachipachika pa nyumba yanu, mukapeza kuti masiku akamapita mukumabereka ana, mukaona kuti mwana wina mkatimo ali ndi kamoyomoyo kaumphaka kapena kaugalugalu zimene zimapereka the transferring of the evil spirit, zidachitidwa anoint ndi chipembezo cha Satana. Mundimvesa mayinda bambo, Satana ayikunjaku watizamira tentitsegule maso mafunso ngatawa ndabwino kwambiri kuti tiziyendera limodzi kuti anthu tizimvesesana. Majoka kaya kumakhala chani kwina kuja mudzaona mmene muja muli zambirimbiri, komanso mudzaona kuti nthawi zonse ma playing cards amakuyikira nikaye design ya mtima imene imayimira ngati love, imazungulira ma playing cards ambiri. Kodi amene uja ndi ndani? Amene uja ndi Venus, god of love. Now Venus ndi mzimu wa chigololo, ndi planet imene akafukufuku ngakhale ku skulu anakuuza kuti tili ndi disease ku dziko lapansi imene timayitcha kuti venereal disease, imene imapezeka mu transmitted disease pamene munthu ndi munthu akugonana, kupasirana matenda opasirana amachedwa venereal. Venus ndi planet mmene ndiyerekezi anakochezamo, ndipo ali ndi milungu kumeneku, koma ima milungu kumeneku ndi ayikazi imene imatsika ndi god of love, ndi achaini ache a Valentino amenewa ndi zikondi zosiyanasiyana amene anabwera ndi ma design amenewa. Posachedwa pompa chipembezochi chinakapanga launch zaka 10 zapita mbuyozi ku Brazil, pamene amakalumikizisa zikondi za anthu okhulupirira ndi anthu osakhulupirira kuti azikhalira limodzi. Ndipo tsiku limenelo adatsegulira t-shirt malaya amene anawalemba kuti one love. Mwaona inu amakhala ndi kachilastafarian kala, kachilastafarian flag, ena aisona mangoika black, koma alemba kuti one love. Mamizimu mavenda ma Chinese tagulitsa kwambiri, ndi satanic symbol, koma imapezekaso pa ma playing cards. Kweni ndiyerekezi akaonerera mnyumba kuti muli zimene zija amabwera kuzakhazikika kuti akagawe chikondi chimene chilipo pakati pa banja lache ndi munthu nzache, munthu ndi banja lache. Izi ndi zimene zili mkatikati mwa chipembezo cha Satana ngati njira zosokonezera timipingo ta nyumba mwathu, kuti balalitsa kuti atichotse pamalo pamene tikuyenera ife kukhala. Now joka alimo nyumba mwathu, chimachitika ndi chani? Mmene muja anadzodzamo chinzimu cha chigololo chimene chimatchedwa kuti janaba, kotero kuti joka amayamba kukupangani ndi malavu energy akakhala pamodzi, ndi kuti amapanga sopano uku chiwanda cha chimuna uku chiwanda cha chikazi, ndi amakutetsani mantha. Nyumba muja ziwanda zija zimathetsa mantha, kulekana kumene kunali pakati paine ndi mulamu wanga, pakati paine ndi wantchito wanga, pakati painu ndi mulamu mchimwene wanga, pakati paine ndi inu kapena inuyo ndi m'bale wanga waine, cousin wanga, ankolo anga, inu muli mzimayi. Mantha amene amakhalapo opasana ulemu
amatha zosatira zace timayamba kugundana m'makolido ndi kuyamba kudabwa kuti chayamba kuchitika ndi chani. Pang'ono ndi pang'ono umapezanso kuti ngakhale inuyo abwinobwino aulemu wanu ngakhale sinu koma anthu akuchoka ulemu m'manyumbamo ndi zinthu ngati zimene zija. Nkumaona kuti amayi akulukulu ngati awo angafike popanga zimenezi 8 9 10 abambo tili kuntchito zisawawa zikuchitika m'manyumba mwa azinzanu. Chifukwa chani? Awawa amabwera kuzapanga loose chikhalidwe cha ulemu cha pabanja. Mukangotenga ma playing cards ndi kwayika mnyumba mwanumo muyembekezere kuti china chake chichitika, ndipo kafukufuku adapeza kuti mimba zopasana nokha nyumba mukakayang'ana mmene momo mukapeza kuti muli ma playing cards. Ndi chinsinsi chakuti simungachidziwe bwino. Ndi chimozimozi kuti anthu amene amapita ku kasino, kumajuga, chigololo sinkhani, kutengera na azimayi sinkhani, kuyendera limodzi zinthu za mdima sinkhani. Chifukwa chani? Ndi juga ziwanda zake zomwezomozi achina joka achina king chakuti amakhalanso ali kuti ali kumene kuti akuchita manifest kuti choganiza chawocho chimene achitira design na LLX icho chionekere pachani poyera. Okondedwa, nkhani ndiyosausa kwambiri mukamayiyang'ana. Ambuye atithandize pamene tikusala pang'ono kuyandikira kwathu. Ndikulunjikeni amayi kuti inde ndizoonadi ma playing cards amatsegula bluetooth ya chigololo koma chogona na nokanoka pa khomo. Chimene chindi cholinga chimadabweretsera ma playing cards mzinyumba. Juga ng'ono amene ndinanena kuti ali mugulu la wazamba juga. Okondedwa, kodi wazamba ndi ndani? Nkhani yosausa ikuchitika pa dziko lapansi. Anthu tikutha, anthu tikuonongeka, anthu tikubalalika, anthu tikuchoka pamaso pa Mulungu, koma pang'ono. Bwerani muzaone kuwazamba juga kumene mukapeze ma playing cards, mukaona kuti moyo wa zibwenzi umayamba kulowa kuti uyambe kupeza ndalama imene siunasiyiridwe ndi amuna ako. Anthu ambiri lero akutenga ndalama zimenezi ndi kumagwiritsa ntchito majuga, kulowera mabungwe, ndi zofanana zili related zimenezi zimayenderana ma banking konde ndi chitukuko ku dziko lapansi. Ndithu ndi chitukuko. Anthu tikupanga ngongole ife azikazi athu akatenga iye ayiona ka banking konde akakatapa tidya nawo tiyenda nawo ena akutuluka mubwino, koma anzanu ena 10 achamudalowa nawo aja 9 anayamba zibwenzi munasala nokha chifukwa cha magulu obwera chonchi. Chifukwa chani? Mkati muja mumakhala ma interest amene amazabweranso ndi chifanifani ngati cha wazamba juga, majoka, machani, onse makingi chakuti malavu amabwera amakosana amene aja form ya ziwanda ndi kudzakhala pakati pa anthu amene akupanga practice juga ku dziko lapansi. Pamenepo munthu amayamba kufoka chifukwa chilako cha ndalama, chilako cha zinthu chimayamba kubwera. Simungamfanizire mzimayi wayenda mapayi kadzi mnyumba mwake ndi amene sayendera. Awiriwa ndi olekana. Ngakhala azibabudati nyamukelero tipite tikafunsire mzimayi wa juga ndi mzimayi amene sayenda juga. Wa juga tikampeza siku lomwe lakatilola, wina yakakana. Chifukwa chani? Chamfewetsa mtima ndi cha anyamata anawayika nyumbawa. Nkhaniyi imveke bwino. Ndikudziwa kuti kukhulupirira, kumva ndizokayikitsa, koma Ambuye atithandize sindidzachita manyazi kapena kuopa kufotokozera chimene ndinachiona pakati pa mpengo wa Mulungu, kuti okhulupirira akhulupirire, osakhulupirira asiye. Tikakumana kwathu lipenga likakalira, oweruza olungama akamakapereka judgment chimene chakupangitsani inu kuti musalowe mu ufumu wa Mulungu, mukakhumudwa kuti anali joka amene anafowola mtima wanu. Dziko lizakakhumudwa kuti bambo anagona ndi wachibale nyumba ndikuchita chinsinsi, koma chinsinsi chake chinali chani? Azikakutusirani kuti siku limene munagula joka mene mata 7 days Satana anatasungunula kulekana kumene kumayena kukhalapo ulemu umene umayena kukhalako nyumba amauswa. Anthu mayamba kugwirana mabere pachibale, kugwirana pabere anthu umodzi, kugwirana mabere anthu odziwana kwanu. M'malo mwa ulemu umene ukadapezeka ku nyumba, ma playing cards amaphwanya. Ndipo kukadakhala kotheka tikadana kuti tente pangeni kafukufuku muone manyumba amene mumakhala ma playing cards. Chimachitika nchani okondedwa? Mumpeza kuti mzibambo wakagona, amayi asala,
ndi mnyamata wa ntchito akuyenda juga kache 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 kache, wasala ndi mkolo wanga pa balaza, wasala ndi mwana wache mwali anga pa balaza, koma nkazanga ine ndikundikira kuchipinda azichoka pamene pa 11 12 ndadi andine akupita. Chikuchitika nchani pamene akuyamba kuphwanya boundary imene inalipo pakati pa mkaziyu ndi mnyamata akuyenda naye playing jokai. Nkhani yayitali komanso ndiyo sausa kwambiri. Ambuye atithandize, amen. Tathokoza chifukwa chakumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo. Amene mumaonera. Okay, I would like to ask anyone who watches this channel Mabena Studio to like, comment, and share also to others, so that they should know that there is this channel. And mind you,